To lasi jasemet pet neli live vang nangkok alamthe abangke hala inut oso alangli profile tame neli nangpaklangpo, mate alangli photo tame nangpaklangpo. Lahenlo ho. Laso abangphu aphan jongsi nanglitum nohok le theklong pusitame nep cheknon lapen ning hang an akecheng ardep tha, labangke neli pensi nanglitum aphan nangkipulo. Konat arong pulote Arnam Theplong lapen amen lake Ren Ronghang pu, a Facebook amen abangsi kaprek kechibi chot. Lasi theklonglok pulote alangliphan nohok le ketheklong neme ardep phapha do, alangli Dimapur si kam klem pu. Sitame Arnam Theplong asor lo. Nelitum pen rong isivet lo sitame neli mata nohok le theklong seta ari tame lok nangji. Lapen alang tame domthor tame areng so nanglang. La-an lote nelong pen ning sampo. Nelong pen domthor areng solang lapen ari tame lok nangji lapen akeng tame lok nangji. La konatsi laso abangphu ketheklong ma, KSA ansi la nongno kejum mati di. Theklongloklo pulote ning hang an dhulai tha. La non ne Facebook live pensi nangpachinilo. Ne jongsi ketheklonglo, tovar si tongloklo pulote apran tame dam nangji. Lake neli lamlo. Apran tame dam nangji. Jongsi apran jongsi ne armu thai he pulote ne men ta Sanjay Ring heli. Lake ne direct si pulo. Lake nanglitum nat ma tovar si tonglok pusitame alangliphan ari tame palok tha lapen akeng tame palok tha. Lake ne non live kevang pensi pinelo ne kachepanang alam li. Ne sentiment pen pulote ne madu anta thengrop thengbop ke hai paka. Lasi apran tame armut det nangji. La Ren Ronghang pu aphan ma. Lasi nangtum un an abang, laso video abang share tha lapen alang along pachili nang, non photo jongsi alang chidelete le lapen alang methang along jongsi dover pulote eson bak klem vekji pusi ne laphan chesiklo. Konat lote Ren Ronghang alangli a profile tame neli apamo nangpaklanglo lapen a photo tame nangpaklanglo. Ne ning ithi nangtheklongle lang pon. Alang palo kethek ke, alang palo kacharli ke. Kacharli dura thai pu mane intelligent ma alang. Mane social media alongsi pine AI pen kabonai si alang news share kethan chotsi thek-ulo chitin lok. Ne photo chidelete do, chidelete le pulote domthor nangreng si la-an chot lo. Nangkeng tame lok ni, nangri tame lok ni, lake ne warning lo dei. Nangphan kether kali, ya kali, nat ma chetonglok, hala dak kachetong adim si nangpran abang nang-en lahelo. Lasi kadokave laso abangphu aphan ke nangtum prapjin pen ritardep la, arburu rup tha, lapen konat lo kam klem pulote Dimapur si kam klem. Ne hala record nangsenji, a record nangsen, nangpaklang nangtum ha Facebook lo. Lasi la-an chot lo ne live ke ange, lasi un ar abang share tha, lapen pachile tha. Lahelo.